Ancur amat ya. Ya, alah. Orang-orang itu ya. Udahnya ancur lengket. Paling enak si mangga udang, pohonnya tinggi, buahnya jarang. Paling enak orang bujang pergi kemana kagak yang larang. Taruh di mana ya, Pak Teh? Tete budek kagak denger kita ngomong kagak ditimpalin. Tetenya ngopi mulu, budak amat bacot-bacot. Teh, ini taruh di sini semua. Beli kopi mana nih, Leh? Enak di kopi biar nggak ada mereknya, Pak. Ini buku-buku di sini apa naruhnya? Apa kurang ke tengah? Bete. Bunyinya rada kental lagi. Tahu apa dah? Ngopi dewek teman mau gak dibagi. Nih, Barusan nyanyi, Leh. Nyanyi. Enak lu bisa lagu Jaipongan loh. Jaipongan itu lagunya, Jaipongan. Dada teing akang lalaki mah rahet hatena. Jali-jali dong. Ya. Jali-jali lagu Betawi, Leh, enak. Lah iya jali-jali bukan begitu nadanya, lain lagi. Ini dia si jali-jali. Dari. Buset. Pagi-pagi hantu udah diseksa bacotnya. Emang udah demenan orang anu loh, sinden loh. Siapa? Orang Sumedang. Pacar saya. Kawin aja sama sinden, Leh. Makanya pacar saya dia namanya Iis. Hah? Iis orang Sumedang. Kang Tahu. Ya. Tapi suaranya macan bete. Yang tukang rebab. Lah tukang rebab mah laki. Rebab mah rebab nih. Bukan orang kata si Iis sinden. Ale. Gang. Noh. Nan. Iya. Naranya sono. Awas dong. Kan kalau begini pada rajin, pada gini hari pada sampai kan namanya kita resmi ya. Ya kena kewajiban, Pak. Bang Mariano gimana lu? Kagak ngeliat apa? Pakai otak apa kerja? Kalau gitu, jatuh deh. Gimana sih? Bukan RT, gua gampar lu. Tuh, Kak, pegangnya. Perintah sono. Mari, kerjaan yang benar. Gua ilah kayak mandor, baru nyampe. Orang anak emasnya RT. Wah, jangan ngotot lu, Mari. Bukan sama. Ini palanya ke sono, Nur, ini. Lihat sama mata lu kemana sih, Nur? Palanya pindahin sama palanya. Pindahin dia, jangan balik nyanyi lah. Sampai nyanyi lagi berantem. Nah, Taruh. balik. Bener tuh. Dah, tuh. Habis pada mau udah. Udah sono aja lu kan nggak bisa kerja lu. Kerja mau-maunya. Udah, Nur, kerja gitu. Ini dikerjain tuh. Pengen tahu. Belak tuh. Ini kagak bener mah nih. Saya kan jadi berantem juga. Lu dikocok sana, kocok sini. Kayak lu koprok lu. Oh, kalau obat siapa tuh di situ? Kalau naruh obat jangan sembarangan. Ah, hanya bawa Obat sana. bengek tuh, obat bengek. Obat mali tuh. Obat mali. Lu tahu apa? Yang mau gue beliin. Obat apa itu? Yang lagi dirembes. Kayak kepala air. Ini Kenapa? masuk kopi cuma segelas PRT doang, saya kagak. Airnya habis. Beli. Kopi, beli kopi itu tuh. Kopi. Coba, Cepetan. berapa gelas? Ya, duit ancur amat ya. Ya, alah. Orang-orang itu ya. Udahnya ancur lengket. Orang ke pasar nih. Ya, emang selama sebulan ini nggak ada objek atau 600 tuh, 600. Lah merah-merah amat duit. Ya, ini. Bapak ada yang bawa. Beli apa? Setengah gelas aja. Kopi 3, Heeh. 3 gelas. kopi 3, pisang goreng 5, Heeh. sama sisanya rokok sama koreknya sekalian. Rokok sama korek, pisang goreng, segala kopi 3 gelas. 2 bungkus, rokok 2 bungkus. 2 bungkus dah. Emang ini kopi segelasnya gocap. Kagak ada. Sekarang mau di mana-mana kopi 500, Mbak. Lah paling dagang 500, ini 500, ini 300, itu segala kopi, segala rokok, segala kereta. Gimana? Kopi berapa sih emang segelas sih? 500. 500. Kopi segelas 500. 500 sekarang mah di mana juga? Terus kalau segelas 500, sekilo cuma berapa duit ya? Jadi berapa puluh ratus gelas itu sekilo? Nggak tahu. Kopi tuh segelas tuh beli tuh. 200. Segelas 500. Rokok tuh. Ah, ilah udah deh, Nur nih taruh Nur jadi dulu tuh. Jadi warung udah pada nganggur aja. Gue juga kalau lagi ada duit makan gua emang sayang apa? Ya emang pelit ongkoh lah. Udah duit sampai kayak popok. Nah, kemarin kan Jemur apa? Dijilat lagi. Pegang duit kayak makan duren ya. Ya, namanya kalau ngopi bareng-bareng, ini ngopi sendirian. Pak RT, ngomong-ngomong nih ya. Ya, kebetulan Pak Lurah belum nyampe. Oh. Ya, pas kita ngobrol-ngobrol. Iya. Kayaknya kesenian Betawi kayaknya udah kurang ya. Kurang perhatian atau gimana maksudnya tuh? Padahal masih banyak kesenian Betawi, Pak RT. Apa? Kesenian Betawi kayaknya Kesenian. kesenian Kesenian kenapa? Nian. dan lain. Kesenian bukannya nian. Ini anu Jaipongan, yang pimpinan Jaipongan. Itu mah nian anak curug. Kesenian. Kesenian. Kesenian Betawi seperti Tanjidor ya. Kesenian. Iya. Kenapa kesenian? Kayaknya gimana ya? Punah aja udah itu. Kita hampir habis tuh Nah, kayaknya. Gimana tuh kurang Pak RT tuh? perhatian. Kurang perhatian tuh kayak Pak RT. Ya emang kesenian memang begitu. Kesenian soalnya nggak ada yang memimpin, di atasnya nggak ada. Maksudnya? Coba aja lu lihat ya enggak? Ya enggak, Menteri Pertanian ada, Menteri Olahraga ada, Hah? Menteri Kesenian kan nggak ada. Makanya nggak main kesenian. Wah, matang di puun otaknya nih. Bener. Emang nggak ada menteri kesenian? Ya kan kalau lagi diperluin masih semuanya nggak diperluin. Iya ya namanya seni. Tapi yang ini kan nggak ada di atasnya. Ya, iya bener, umpamanya gedong-gedong kesenian lain ada. Gedong kesenian Betawi mana? Ya, mana? Iya gedung, nah gedung kesenian. Nah, Ya enggak, gedung kesenian lain-lain ada. Coba gedung kesenian Betawi ada nggak? Itu yang di jalan Tamrin yang madep ngetan, yang dua tingkat, itu apaan itu? Gedung. Yang dekat jalan Tamrin yang madep ngulon. Yang dua tingkat. itu mah bang. Taman Ismail. Jalan Tamrin yang dua tingkat. Itu gedung kesenian Betawi bukan? Yang mana? Mana? Ada gedung kesenian Betawi. Jalan Tamrin itu yang dua tingkat yang ada pocongnya ke atas. Apa Baru itu? direncanakan. Oh. Baru direncanakan gedung kesenian Betawi. Direncanakan, baru direncanakan baru 3 tahun apa rencananya? Rencananya berapa tahun jadinya? Ya rencana mah direncanakan, tapi dibikin mah kagak. Oh, jadi berencana doang. Yang penting rencanakan. Nah, habisnya. Rencana itu kan untuk perangsang buat kita. Nah, Buat perangsang. Buat angan-angan kita gitu ya. Angan-angan nanti dibikin, nanti dibikin. Tapi sekarang belum. Adanya di Betawi. Iya. Iya enggak? Apa ini ngomong apa, Pak? Adanya di Betawi, kesenian Betawi enggak ada. Jadi kesenian apa yang ada? Ini Pak Lurah. Apa ini ngomong kesenian? Bagi. Eh? Jadi lagi nungguin Pak Lurah. Ah, terus? Ini ngomongin Ya. kesenian kenapa? Maksudnya kesenian Betawi ini kayaknya Oh, lupa. belum ada gedongnya maksudnya Pak Lurah. Oh, mau minta dibikinin gedong buat kesenian Betawi. Dibagi juga apa? Udah. Kayaknya serius nih ngobrolnya. Ya justru itu. Tadi mau ngomong menungguin Pak Lurah. Nah, terus? Saya udah nggak nahan sama Pak RT ngobrol. Ah. Masalah kesenian Betawi kan banyak banget. Tapi seperti Tanjidor, wayang kulit udah hampir Punah. habis. Emang habis bener tuh Pak Lurah? Enggak, hampir. Hampir. Nah, hampir. Cuma bukannya habis, hampir habis. Hampir habis. Oh, hampir habis. Hampir punah. Hampir punah. Jadi kayaknya memang kesenian itu kurang bagaimana ya? Kurang tanggap apa bagaimana itu orang-orang itu? Ya makanya Pak Lurah, padahal di masyarakat di kampung sih dibutuhkan banget itu Pak Lurah. Ya, Iya. kita sih kesenian Betawi asal berbisa-bisa aja. Lah, Lah, kok bisa-bisa aja? Ya kalau kebanyakan yang belum bisa. Tapi sih nggak ada yang ngatur. ini kayaknya menyambung nih obrolan-obrolan Hah? yang tadi itu kayaknya menyambung. Sebab saya itu dapat surat. Jadi besok pagi kita akan kedatangan seorang artis terkenal. Artis terkenal. Iya. Dia di sini mengadakan riset Nah, kesenian tradisional. Nah, itu baru tuh orang yang mau tahu urusan Iya. Ngomong udah kesenian tradisional. Itu baru orang yang mau. Nah, itu yang harus kita ini untuk Pak Lurah. Iya. Kita bantu.